churu lo nang litum la malong news satu phanta lapen kapre news satu phanta churu lo nilitum lapen nili sucheng henta along nilitum kidam bong klem bom malam bangke lain je mesen miu non bangke kidam tang son kali lapen non bangke muni litum kisung ke boya mitang sisi ni rep lo amase likar bi kar daga tum bangke mo ani siar ni sungkung ji pu kachini tum se ong lo inglong lok pendang lok lapen thoi lom stame leader satum an stame aning ke chelar si ke ong lo sinoni litum kidam mateng pen pulo tangte senji pu sini litum an thoi che thek pon lo lapen non lang dam lo pulo tangte dak pirthia dang punoi dak jasamet pet karbiang long sitame BJP ingtang pik an a party bang lasi laan kang tang pen along dak epi Chelsea ahin pen hai vek pu peneng abang ke pu ningche the koson men se ningche the lo la so puthak than pachini ponik tha la so puthak ni litum ningche theu bang ke si bang ke ni litum APSLC tu make mang ke lake klar dak wai dak lapen ni litum make mang lapen keng kamta keng ding isilam la ni litum sarjai ka thara lang ni litum pan ki japon athe lang ni ke IS retire officer enut ke thek ser bang thu jong si karbi karba phan la pening long khaya phan jong si alang ni chari chalok pot pulu tangte je ki bang journey karbi atum tame la pening long khai tum same achi thewang mesenji kadu hoya karbi tum ta chini lo la pening long khayan rap chini lo la pen dak non nilitum ke claim pon bom ke dam tas nilitum second position la pen non la bang so adak du thu ning kan si yang bong sta nilitum la aning kan wang ani wang sitame nang ki join dun ason se du la pen non a phiong ong le ju non nilitum ke deng an si ke deng an ta ki u thele ju nason nilitum se kon long la si non ke bang jiar ni bang ke me senji pu nilitum je the kon long lo lapen dak so cheng nen ta long kiching thura mo kan lo nang li thek long ke so cheng den ta long ka cheng thur polam bang ke si than pan non kan throk si ke pra ke thoman lo council long council karbeng long district council ke long pen arta dutasta nilitum la so cheng den ta long bang ke ching thur bang ke thek pon long le pin ason si thek long te so cheng den ta long poka ali warki pustame la rong mong we kuthuri 8-9 kilometer bang so dak sini tum thek long chap la pen kap prek all so cheng den ta ni tum thek long le asi lang dam lo purtang te kisik nay inglong arlok atok anu kuni ka son atok anu sai de pir la son lo po so cheng thenta ke asila bangso area ke development po ke ni litum thek long pin la BJP itu malang litum sipu development ulo po he sitame ala ke pepar along kagos along tum tokoy ko development ta haji alang litum thang mata chini lo ja inglong arlok ke dam pega philam lo sitame la thoilom ka chelat an sitame laki thek pon long le la pendak so cheng nen ta long exact banduria velang la bangso puthak nang lihen pen kupilo than pachini ponik po exact boundary ke abi athe non ilitum council sta melang litum boundary puthak ke lang tum chichini ne det la pen lang pon pedet la pet importance en pon pe la si non ilitum la sarjai ka tharjong se haidet lo so cheng nen ta long MP scheme kewan olson thek pon long manang lin pen la non kedam tang la MP akai MP Horan Singh be MP Horan Singh be lang di haidet pen nilitum so cheng den ta long MP scheme lo ke nili jungjung paten nilitum jungjung pen bang ke nilitum thek dun long le la thek dun long konane do ta hai ba bidet ta hai la bang ke nilitum chini hala ki claim atum se chini pola ke sitame nilitum ka chini ateng pen putte la ke 100% ave jibon nilitum ka chini ke telang de lapen kijusi dak karbiang long rat lapen dak jasamet pe suseng nen tara phan nang lihin pen kupini la son kichuning ripon lapen lamthe ke pangdak pon alam the dojima than pachini pon itha la ke kimisen alam lo nili ta thaning tung duk tum karbia khai tum ke karbia karbi karba khai tum ke aprang pen ta isia niti do ilitum ke isi methang yan se ke chelang he jima son situ bonta ke dam tangan ke dam tang lo non ke bang jiar ni phansi litum mathanang po lapen ke dam tang son ilitum karbi karba tum ta kachini ni ke kompik lo kadu beta kachini sai de lo lasi rat tum phan pachuning ribang ke litum karbiang long lo lapen litum 17 long sucheng kan ta rat tum phan kane kaprek long ke to leaders atum punoi nasongja atum punoi arada tum punoi ilitum lai sivet asidunang ko khai chapa jok nang ji longri longpa chok si payok nang ji pinang apon
ilitum koso party pensi ilitum jok bunjima komada bang tho ilitum phani gijasi ilitum kereng punjima la sima thadu nangpo la penang konon la APSLC tu malong bang ke pura clear dak je tum khai pansi ke song pena la pen ilitum long rilong para pansi ke song la sila bang so long ilitum ka do beta keng kam jong si chiordun lo la pen ilitum jong si hok pet pen charab dun lo pulo tangte ilitum ke bang journey ke joy wan po majok ta kinang ji son sai di la ilitum kinang ji son kadu beta ilitum long lap ji la hen nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta